Oi minis, ben-vindu a más un vídiu na kanal. Oji nu sta ben fala sobri un etapa ki é txeu inpurtanti tanbê pa nos kabelu, pa djuda fortifika fius di nos kabelu. Nu sta ben fala sobri rekonstruson, ki é etapa responsável pa divolve masa i keratina di fius di nos kabelu. I nes vídiu, N sta ta ben da nhos un dika kazeira pa nhos faze rekonstruson di nhos kabelu ku kuzas ki nhos tene en kaza. Rekonstruson ta sirbi prinsipalmenti pa repoi masa i keratina di fius di nos kabelu, prinsipalmenti pa pesoas ki sta en tranzison, pa pesoas ki ta faze kualker tipu di kímiku na kabelu, ker ser tintura, alizamentu, xapinha, kualker tipu di kímiku, é senpri bon faze un rekonstruson na bu kabelu. Rekonstruson, senpri bu ten ki ten txeu atenson a maskara ki bu sta ta uza tanbe, purki asves bu pode sta ta faze un rekonstruson bu sta ta uza un maskara ki é pa idratason, pur izenplu. Mas u ki bu ten ki ten é atenson na un maskara ki bu pode fla-l, ah, kel maskara li N ta uza-l pa N faze rekonstruson, bu ten ki ten é atenson si maskara ten kolájenu, proteínas, keratina, arginina, sisteína. É bazikamenti isu. Ten ki ten atenson a maskara ki bu sta ta uza, purki asves bu sta ta uza un maskara ki é di rekonstruson pa bu faze idratason, i isu é ka nada bon pa bu kabelu, pamodi rekonstruson é senpri bon bu faze senpri un bes pa mes, i asves bu kre faze un idratason o un nutrison bu sta kaba faze un rekonstruson na bu kabelu. É senpri bon bu intendi kal ki é ingridienti nisisáriu pa kada etapa, pa bu faze idratason, ô nutrison, ô rikonstruson. Kantu bês ki N debe faze rikonstruson na kabelu? Munti algen ten dúvida sobri isu. Rikonstruson, bazikamenti bu ten ki faze un bês pa mês. Sô si bu kabelu dja staba ta pasaba pa algun prusésu kímiku, ô tipu bu diskolora, bu pinta, i ô bu lizaba kabelu, dja é inpurtanti bu faze 2 bês pa simana sin. Pa pode repõe tudu kel masa keratina na fius di bu kabelu. Nton, nunka ka nhos faze rikonstruson tipu 2 bes pa simana, pamodi sinau bu ta ten senpri un efeitu kontráriu di kuze ki bu kre na bu kabelu. I rikonstruson ta dexa-u ku un kabelu ku un aspetu más duru. Nton, si bu uza la un maskara ô un kremi ô un xanpú ki dexa bu kabelu más duru, tenta la lé pa djobe si ka si kel si kel maskara ô kel xanpú ô kel produtu si é ka típiku pa u pa u faze rikonstruson. Pamodi asvês bu pode ba faze un hidratason, bu kre bu kabelu masiu, fórti, brilhozu i afinal bu uza un maskara ki é di rikonstruson i bu i bu kaba bu ten na final un kabelu duru. I kubri-l más duru. Purki dipôs bu ta kaba pa fla, Tal produtu ka da sértu ku nha kabelu. Mas nau, asvês kel produtu éra sinplismenti pa fazeba rikonstruson i bo bu sta kaba pa uza-l pa faze un idratason. I bu ta kaba pa fla ma kel produtu ba ka da-u efeitu. Faze un rikonstruson mésmu kazeira na kaza ku kuzas ki dja bu tene. Ami N uza un máskara ki é kel máskara li. Di Elevê, banhus di vernis. El é un máskara ki foi oferesidu pa loja Alquimia Cosméticos, ki é un loja ki senpri N ta ba kunpra produtus. N ta dexa arroba di ses li di baxu. I pa bo ki ta sigi-m na Instagram, N ta sta senpri ta dexa la sis arroba ô pa tipus di produtus ki es ta ki es ta vende na ses loja. Es ta vende txeu tipus di produtus, non só pa kabelu, diversus produtus. Si nhos kre sabe más, nhos bai la na loja. Nhos ta ba sabe. Ya, nton N sa uza es maskara li, ki el é un maskara ki ki ten keratina, óliu di kafé i óliu di koku. El ta da masiês, restaurason i brilu. El é un maskara propriamenti pa faze rikonstruson na kabelu. Enriquecida com queratina, que penetra facilmente nos fios, nutrindo profundamente, evitando pontas duplas e repondo a camada proteica natural da fibra capilar. Kel-li ki foi maskara ki N uza pa N faze rikonstruson na nha kabelu. I pa fi, i N uza-l ku un ovu ki N faze misturinha kazeira, ta ben parse dipôs na vídiu, ki N faze rikonstruson na nha kabelu. I dipôs, pa finaliza, N uza kel otu kremi li di Salon Line, vinagri di masã. El tanbê foi un kremi ki N adora, N uza-l pa primeru vês, N adora. Foi kremi ki. Ki N uza ki N faze es finalizason li dja faz uns dja N ten dja N ten uns 5 day afters nton N sa di N sa N sa sin ku kabelu pegadu tanbe ate purki sta kalor mas kabelu ainda sa en dia N tene kabelu ben masiu brilhozu i si N soltal gosi li N ten un vulumi tanbe top nton N uza es. I kremi li tanbê ki ta sirbi pa rikonstruson, ki é brilhu i rikonstruson, es kremi di pentear. É sen enxágui, el ta da prinsipalmenti pa kabelu tipu 3 i tipu 4. I tanbê en tranzison. Vinagri di masã da Salon Line. É sénpri bon óras ki bu sta faze tipu idratason ô rikonstruson, na óra di finaliza bu uza un kremi ki é própi pa kel tipu di etapa ku sta ta faze. Si bu sta faze un idratason, bu uza un kremi pa finaliza bu kabelu ki é voltada pa idratason. Si bu sta uza un kremi di rikonstruson, bu uza un kremi ki é voltadu pa rikonstruson. Konstruson é ka un etapa ki ta dexa-u kabelu bunitu lógu di prinsípiu, má el pode dexa-u ku kel efeitu durinhu. Mas dipôs, ku ténpu, bu ta ben odja ma kel rekonstruson ki bu faze ma ten txeu binifísius na kabelu. Nton, nunka ka nhos skese di faze rekonstruson peloménus un mês na nhos kabelu, pamodi é un etapa mésmu nesesária pa nhos mante nhos kabelu fórti, sen kéda i bunitu. I saudável, é klaru. Nton, gósi xa N dexa di pâpia txeu, nton bóra la sisti vídiu di. Rekonstruson! Kabelu sta gastadu di un kabelu li minis. 2 simana sen laba kabelu ki N ten. N faso isu en kaza. Olha, kabelu sta super. Não, uma coisa suja. Chega nhos mais de perto. Nos estado de cabelo. It's been a long. I pa bu sabe, óras ki bu kabelu sta ta prisiza mésmu di rekonstruson, é ki bu kabelu sta mésmu ben frájil, sta ta kebra rápidu, sta tipu ilástiku. Nton, é manera di mostra-u mésmu ma sta ta prisiza di un rekonstruson. Sima di meu sta di meu sta ta parti ku fasilidadi, basta N puxa ki sta ta ben kabelu atras. I é isu minis, nton gosi bora lavar es kabelu. Bon, dja N bai laba kabelu, nton xanpú ki N uza é es li di Salon Line di koku, ki dja ten un vídiu. Ta faze resenha des produtu y di otus konjuntu di sel. Kel-li ki é marka ki N uza, já ki el é un xanpu riku en água di koku, leiti di koku, tudu koku. Ya, pa dexa kabelu tanbe un bokadinhu más nutridu y más maliável. Nton, N uza kel-la. Nton, gósi nu ta bai pa riseitinha kazeira. Pa kuantidadi di nha kabelu N ta uza 3 ô 4 kudjer di maskara. Abo ta uza di akordu ku kuantidadi di bu kabelu. Sima N fla nhos ta ben uza un ovu pa N faze nha misturinha kazeira. I ovu é super bon pa faze rikonstruson na kabelu. Nton bu ta mexe ben até ki kel mistura fika ben konsistenti. I nhos odja modi ki fika es riseitinha. Ka tene txeru di ovu. Pensaba ma ta fikaba ku txeru di ovu, ma tene txeru di maskara. I N pensaba tanbe ma ta fikaba ku un konsisténsia más moli, mas el fika ben konsentradu, o ki já é bon. Nton gósi, bora aplikar. Nton nu ta kumesa dividi kabelu pa mexa. Ami senpri N gosta dividi kabelu pa mexa ki N ta pasa kualker tipu di maskara na kabelu ke pa kabelu pode pega produtu midjor. Pa kada mexa bu ta pasa un bokadinhu di produtu di raiz ate as pontas i bu ta da volta bu ta sigura tipu un kokizinhu. Nton bu ta ripiti omesmu prusesu pa tudu parti di kabelu. E basta bu aplika ben bu inluva. Ami nha kabelu staba bastanti trankadu, pur isu N rizolve distranka kabelu ku mô, asin pa ser más fásil i até pa N ten ménus keda di kabelu, pamodi N sabia si N distrankaba kabelu ku penti ô skova, nha kabelu ta rebentaba txeu. Nton é basta bu faze omésmu prusésu i bu da txeu atenson as pontas di kabelu. I masaja ti ki ya bu xinti ma kabelu dja pega kremi. Des noti N txiga kaza madrugada N atxa-l boka puxada Dentu un beju na piskoz El fla-m e ka kre nada El fla-m kel boka la. Mi ka kre beja, mas ta so bafo di cerveja. E fla-m si N durmi na rua ki N ka basta. Pa N sai fora di se kaza, mi dja sta farta. Ei, minina drama, para nu fala, dexa di briga pa nada. Ei, minina drama, dexa di briga pa nada, para nu fala. Yeah. Bo é tudu ki N kria, tinha sentimentu, N sabe bu ka ta duvida. Ku bo ki N ta faze un vida, perdoa-m nhas inperfeison. N ta skodjeba bo mil bes. Nu ta xatia ma nu ten nos mumentus bon. Nu ta xatia ma nu ten nos mumentus bon. Nha inspirason. Nu ta xatia dimas pa kusas pikinoti. Ku bu raiva bu ta fla bu ta. Ah, i maskara di rikonstruson so nu debe dexa na kabelu 15 minutu. Pamodi si bu dexa maskara di rikonstruson pa mutu tenpu na kabelu, el pode ten un efeitu kontráriu, ok? Komu idratason ten kustumu ta dexa uns 30 minutu, 40 minutu, mas maskara di rikonstruson sa 15 minutu ta bon, ok? Es dja N ka laba kabelu gosi li pasadu 15 minutus. Uau! A sério? Olha só. My God. Então gosi, bora finaliza cabelo. Mo. Tá? Dja finaliza asin. Pois, kel é kel un kuza di hidratason di N rekonstrui inda ku ovu ki kabelu fika si. N fika surprendidu. Nton, gosi bora finaliza es kabelu. I ja ki etapa di rekonstruson, kremi ki N sta ben uza pa N finaliza ku el é kel-li di Salon Line, vinagri di masan. El é el ten kontroli na frizz, brilhu, más rekonstruson. Nton N sta ben uza-l pa primeru bês, inda N ka uza-l, N sta ben uza-l pa N ben finaliza es kabelitxu. Antis di N kumesa finaliza, N gosta pasa un bokadinhu di. Óliu di koku virjen, srija-l asi na mô, pasa pa tudu kabelu, prinsipalmenti nas pontas. Moça tá bem. A-Star. Nu ta xatia dimas pa kusas pikinoti. Ku bu raiva bu ta fla bu ta da-m korti. Bu sta senpri na lenbra nha prublémas d'onti. E mi N kre so fika dretu ku bo es noti. E mi N kre so faze amor ku bo es noti. E mi N kre so faze-u ri es noti. Es noti, es noti. Bu ta fla pa da-u karinhu, ma ta xatia pa kuzas minimu. Deta na nha kolu mi N kre da-u mimu. Bu ta ignora, N ta xatia, N ta grita, N ta fla-u dja N kansa, ma tanbe mi sabe ma nos eru ta dexa-u ku seguransa. Ma entri mi ku bo izisti un lasu forti ki ta uni. Mi é kel omi ki ta pô-u aliansa. Bo minis kel-li foi rizultadu final di rekonstruson konplétu i finalizason. Dexa-l asi ainda más ku difinison, el ka sta 100% seku ainda, N ka seka-l txeu, dexa-l seka un bokadinhu naturalmenti, gosi di N pasa-l so un bokadinhu di sekador. Mas N ka sekal pur konplétu, purki N sa ta kurti es difinison ki el tene oji. Nton, é isu minis. N ta spera ki nhos gosta di vídiu. Nhos dexa kel like, nhos subskreve na kanal y beijus. Até próximo vídeo. Tchau. Bo é tudu ki N kria. Tinha sentimentu, N sabe bu ka ta duvida. Ku bo ki N ta faze un vida. Perdoa-m nhas inperfeison, N ta skodjeba bo mil bes.